C'est quand on croit connaître les gens qu'on aime qu'on peut tomber de haut et avoir du mal à se relever. On prend un chemin en croyant le connaître et savoir ce qui va arriver, sans savoir qu'un jour la vie allait se bousculer et que tout allait changer. Nouvelle vie, nouvelle maison, juste des bagages, des rêves et des projets. Un rêve d'enfant tellement vrai qu'on pouvait presque le toucher. Des étoiles dans les yeux, malgré les disputes que je pensais surmonter. Je venais de loin, je venais pour lui, un rêve à deux, une nouvelle vie, un foyer, un fiancé et porter ton bébé. Un rêve tellement souhaité, voir un jour se réaliser que j'en étais loin de cette réalité. C'est le début, tout est rose, des intentions, amoureux, inconscient, on est bien, on se cherche, on déconne, un vrai coup de liberté. Tu étais mon cœur et moi j'étais bébé. Le soir on rentre chez lui, on se pose sur le lit. Dans ses bras je pouvais voler, dans le ciel je pouvais me poser. La seule chose qui me préoccupait c'est cette étoile qu'on m'a donnée et ce bonheur qui me procurait de plus l'avoir à mes côtés. 18h c'est l'apéro, tout le monde sur le PC. Je suis assise à ses côtés, il fait son filou avec ses têtes cheloues, mode grimace à volonté. Même s'il a l'air con, moi il me fait kiffer. Les jours passent, les mois défilent. 1 mois, 2 mois, 3 mois. Les choses sont en train de changer, des engueulades répétitives. La famille, les amis, le couple qui prend aussi. Difficile de gérer, c'est comme marcher sur une poutre, les yeux bandés. Avancer, essayant de ne pas tomber avec le vide sous nos pieds. J'y attends le soir craché et personne pour nous relever. Quand mes collègues m'invitaient, la journée ou en soirée, quand tu sortais ça te saoulait. Plusieurs fois j'ai refusé, elles ont fini par arrêter à force de me demander. Mais toi tu t'es pas gêné, tu sortais quand tu voulais sans te demander ce que j'en pensais. Je te regardais te préparer, mode beau gosse, un peu de gel et puis ça y est, motivé pour faire la teuf, sans te soucier de ce que je faisais. L'impression de ne plus compter, juste faire partie de ces murs pour lesquels j'ai tout plaqué. Pour faire partie de ces murs pour lesquels j'ai tout plaqué. 1h du matin, les yeux en larmes, puis les heures qui défilent, sans savoir où tu es et avec qui tu es. Chaque voiture qui passait, je me levais pour regarder. Fausse alerte, c'était pas lui. Le tel dans les mains à regarder tous les quarts d'heure en me demandant à quelle heure t'allais bien pouvoir rentrer. La vraie réalité c'est que mes SOS tu les voyais, tu les contournais pour faire ce que tu voulais. Ça te dérangeait pas de faire la teuf et t'amuser. Même en larmes tu t'en foutais, plus personne à qui parler, pas d'amis pour me rassurer, pas de famille pour me consoler. Comme marcher sur une poutre, les yeux bandés, avancer, essayant de ne pas tomber. Juste le vide sous mes pieds qui attend de me voir cracher. Personne pour me relever, juste un humain composé. Ma mère trop loin pouvant m'aider. Mais trop d'histoires de famille, trop d'engueulades pour des conneries. Juste mon sac pour me barrer et Max Sarah à ma portée. Plusieurs fois je me suis cassé, mais à chaque fois je me rappliquais car mon cœur ne voulais pas te lâcher. Les emmerdes mettaient sur pause et play. Quand je revenais, tu me disais pas être jalouse des filles que tu fréquentais. Mais comment pas être jalouse quand à chaque fois t'es sur la touche, mise de côté comme si t'avais plus d'intérêt. Ça me bouleversait de voir ces couples s'embrasser, enlacer et montrer qu'ils s'aimaient. Je voulais juste être aimé, voir dans tes yeux que j'existais. Entendre ton cœur accélérer quand tu me voyais. Des je t'aime qui me manquaient, mais la seule chose que je voyais c'était l'intention que tu leur portais. Et mon cœur s'est déchiré, trop difficile pour moi de voir ça. L'impression de ne plus compter ces engueulades qui se répétaient, pas assez fort pour le supporter. Et te dire que je partais, juste mon pic pour t'expliquer, pour te dire ce que je ressentais. Les derniers jours chronométrés sans pouvoir le reculer, sans pouvoir rien y changer. La seule chose que je voulais c'est de profiter ces derniers instants qui étaient comptés. Et cette idée de me casser, être éloigné de toi avec ce vide que t'occupais dans mes nuits.
nuit quand je dormais et le matin quand je me levais, ne plus pouvoir te regarder. Les grimaces que tu faisais, les sourires qui me s'est craqué. La journée est déjà passée, plus qu'une nuit à profiter. Mais c'est des portes qui étaient bloquées, c'est tes potes que tu voulais. Les derniers moments que je souhaitais être seul à tes côtés, te disant que j'étais pas chaud, tu étais prêt pour t'en aller. Trop choqué de ce que je voyais, alors du coup on était été. Je te regardais, t'amuser, rigoler, t'en dîner. Difficile de te regarder comme si demain j'allais rester. Le cœur voyait la gorge serrée, j'ai pris la porte pour m'en aller. La porte se refermait avec toi de l'autre côté et continuer à t'amuser. Impossible d'expliquer l'effet que ça m'a fait. Arrivé à la voiture, j'ai mis le contact, j'ai explosé. Les larmes qui se déchaînaient, impossible de m'arrêter et personne pour les sécher. Dernière soirée, bousillé, dernier moment privilégié. Je n'ai pour lui un rêve à deux, une nouvelle vie, un foyer, un fiancé et porter ton bébé. Un rêve tellement souhaité, voir un jour se réaliser que j'étais loin de cette réalité. Je voulais juste écrire mes rêves sans savoir ce qu'il en cachait. Et la seule personne que tu voulais, c'était ton ex-fiancé.